React でのボタンコンポーネントはもう完成した？ Is the React button component finished yet? Is the React button component finished yet? はい、ボタンはできています。アクシオスでフラスクにリクエストを送る部分をこれからです。Yes, the button is ready. Now, I'm going to send a request to Flask using Axios. Yes, the button is ready. Now, I'm going to send a request to Flask using Axios. アクシオスの設定はどうする予定？ How do you plan to configure Axios? How do you plan to configure Axios? リクエストタイプは GET にし、パラメータは必要最小限にします。The request type will be GET, and the parameters will be kept to a minimum. The request type will be GET, and the parameters will be kept to a minimum. 応答データの扱いは？ How will the response data be handled? How will the response data be handled? JSON 形式で受け取り、ステートに保存します。We'll receive it in JSON format and save it to the state. We'll receive it in JSON format and save it to the state. フラスク側のルート設定は？ What about the Flask route setup? What about the Flask route setup? アプリルートにデータ取得用のエンドポイントを設定します。I'll set up an endpoint for data retrieval at the app root. I'll set up an endpoint for data retrieval at the app root. データベースへのアクセスは？ What about database access? What about database access? ？SQL アルカイミーを使ってクエリを発行します。I'll use SQL Alchemy to issue queries. I'll use SQL Alchemy to issue queries. エラーハンドリングは？ How will you handle errors? How will you handle errors? トライエクセプトブロックで例外をキャッチします。I'll catch exceptions using a try except block. I'll catch exceptions using a try except block. フロントエンドでのエラー表示は？ How will errors be displayed on the front end? How will errors be displayed on the front end? キャッチしたエラーをアラートで表示します。I'll display the caught errors using an alert. I'll display the caught errors using an alert. データの更新はリアルタイム？ Will the data update in real time? Will the data update in real time?
No、ポーリングか WebSocket を検討中です。No, I'm considering either polling or WebSockets. No, I'm considering either polling or WebSockets. セキュリティ面は What about security? What about security? クロスサイトリクエストフォージェリー CSRF トークンを利用します。We'll use cross-site request forgery, CSRF, tokens. We'll use cross-site request forgery, CSRF, tokens. デプロイはどうする How will you handle deployment? How will you handle deployment? 最初はヘロクにし、後で AWS か GCP に移行する予定です。Initially on Heroku, then we plan to migrate to AWS or GCP later. Initially on Heroku, then we plan to migrate to AWS or GCP later. ヘロクの設定は難しい Is setting up Heroku difficult? Is setting up Heroku difficult? 基本的には簡単です。ビルドパックと環境変数を設定するだけ。It's basically simple. You just need to set up build packs and environment variables. It's basically simple. You just need to set up build packs and environment variables. データベースはどうする What about the database? What about the database? ヘロクのポストグレ SQL アドオンを使います。We'll use Heroku's PostgreSQL add-on. We'll use Heroku's PostgreSQL add-on. AWS への移行は What about migrating to AWS? What about migrating to AWS? エラスティックビーンストークや RDS を使う予定です。We plan to use Elastic Beanstalk and RDS. We plan to use Elastic Beanstalk and RDS. GCP の場合は And for GCP. And for GCP. アップエンジンとクラウド SQL ですね。App Engine and Cloud SQL. App Engine and Cloud SQL. バックエンドのテストは How about back-end testing? How about back-end testing? ユニットテストとインテグレーションテストを書きます。We'll write unit tests and integration tests. We'll write unit tests and integration tests.
フロントエンドのテストは And front-end testing? And front-end testing? リアクトテスティングライブラリーを使って UI テストをします。We'll use the React testing library for UI testing. We'll use the React testing library for UI testing. CI/CD はどのツールを使う？ Which tools will you use for C/CD? Which tools will you use for C/CD? ジェンキンスかトラビス CI を検討しています。We're considering Jenkins or Travis C. We're considering Jenkins or Travis C. コードレビューはどうする？ How will you handle code reviews? How will you handle code reviews? GitHub のプルリクエストで管理します。We'll manage them with GitHub pull requests. We'll manage them with GitHub pull requests. ドキュメンテーションは？ What about documentation? What about documentation? スフィンクスを使って Python コードのドキュメントを作ります。We'll use Sphinx to create documentation for Python code. We'll use Sphinx to create documentation for Python code. リアクトのドキュメントは？ And documentation for React? And documentation for React? ストーリーブックを使ってコンポーネントライブラリーを作成します。We'll create a component library using Storybook. We'll create a component library using Storybook. ステート管理はどうする？ How do you manage state? How do you manage state? リアクトフックのユースステートを使います。I use the use state hook in React. I use the use state hook in React. グローバルステートは？ What about global state? What about global state? コンテクスト API か Redux を検討しています。I'm considering Context API or Redux. I'm considering Context API or Redux. バックエンドの認証方法は？ What's your backend authentication method? What's your backend authentication method? JWT を使った認証を考えています。I'm thinking of using JWT, JSON Web Token, authentication.
I'm thinking of using JWT, JSON Web Token, authentication. リフレッシュトークンは And the refresh token? And the refresh token? セキュアなクッキーに保存します。It will be stored in a secure cookie. It will be stored in a secure cookie. フラスクのルートに認証は必要？ Is authentication required for Flask routes? Is authentication required for Flask routes? はい、デコレーターで保護します。Yes, they will be protected with decorators. Yes, they will be protected with decorators. データベースマイグレーションは What about database migrations? What about database migrations? フラスクマイグレートを使います。I'll use Flask migrate. I'll use Flask migrate. バックエンドのロギングは How will you handle backend logging? How will you handle backend logging? フラスクのロギング機能を設定します。I'll set up Flask's logging features. I'll set up Flask's logging features. フロントエンドの状態でバックは How do you debug the state on the front end? How do you debug the state on the front end? リアクトデベロッパーツールを使います。I use the React developer tools. I use the React developer tools. API のレートリミットは What about API rate limiting? What about API rate limiting? フラスクリミットで制限を設けます。I'll impose limits using Flask limiter. I'll impose limits using Flask limiter. データベース接続のセキュリティは How do you secure database connections? How do you secure database connections? ？SSL、TLS を使って暗号化します。By encrypting them with SSL/TLS. By encrypting them with SSL/TLS.